Nyob zoo, hnub no ces yuav coj nej mus saib na. Peb yog Hmoob nyob rau sab Vaj Vias yom, sab Vaj Vias ces lawv nyiam ua dib no na. Txhua txhua xyoo hlais nplej liaj tag nrho ces cov neeg nyiam cog dib no na yom. Peb cov xov tooj no, xov tooj pheej yig ces thaij duab nej tsis pom tseeb li os. Cov kwj dib ces lawv muab rho tsheb thaiv laij tag ces hu cov kwj kom du lug no yom, ces mam khawb qhov ces mam cog dib no. Tej pem no ces yog dib dib xwb na, cov neeg ces tej liaj ces cov neeg ua dib no yom, lawv ua muag, cov ua muag kuj ua, cov ua noj kuj ua na. Coj nej mus saib tias peb sab Vaj Vias ua dib cas na yom. Puag pem tej taw roob pem no los, puag pem los yeej yog dib tag nrho na, cov neeg ua dib ntau mus no na. Qhov no mas tseem yog lub loob liaj no xwb yom, txhua txhua lub loob liaj kiag ces lawv yeej ua dib tag nrho yom, yeej tsis muaj lub loob liaj tias tsis ua yom. Cov ntawm no yog peb cov na, cov tom no yog yub saub os, peb cov yub saub. Ces ntawm no yog pob kws, cog peb tso pob kws, cog pob kws ntau ntau tag nrho cog pob kws yom, tab sis nas muab hlib tag ces tuaj qhov tus qhov tus rau no yom, tsis tuaj ntau. Ces pam ntawm no yog qos liab os. Peb ces ua ib zeg dib no peb yeej cog ntau ntau yam nyob rau hauv, cog qos liab, cog pob kws, cog zaub, cog taum, ua txhij ua txhua rau hauv yom. Ces thiaj tau noj yom. Cov no cov me nyuam yaus tuaj kov dej ces lawv muab ntaus thiab lawv muab txhom cia tsis pub lig dej na yom. Peb cov no, cov no yog taum mog. Tsis paub tias nej hu cas, tab sis peb sab no peb hu taum mog yom. Ces cog peb tsob no thiab. Cov no kuj yog cov taum ntev. Cov no kuj yog taum luv. Cog zaub ntsis ntsis cov zoo cas kuj muaj na yom, cov no kuj yog zaub thiab. Cov no yog zaub txhwb os, yog qhov muab ywg tag, vau tag no. Cov dos ces cog no na. Peb muab quav nyab hlawv tag ces rho pas nkaug ces cog dos no xwb os. Dej loj tsawv yom, mus lig dej dua lauj, nyuam yaus lig dej lauj. A Xi, saib me nyuam yaus lig dej. Xi, koj ua tsi? Me los, me nplawm Xi os. Me A Xi los. Pais os yom. Xyoo no ces yog xyoo 2021 na, lub 12 hli os, twb yuav tag, twb yuav mus rau 2022 yom. Me nyuam yaus ces lig dej tsis hais qhov twg na, ua dib ces me nyuam yaus lig dej yom. Peb muab tsheb laij raws cov kab no tag ces ua hu ua pav ces cog taum raws cov ntug dej no thiab cog taum cog dib li no na. Cov ntawm no yog peb cov dib os. Tag nrho zes no, ntawm no ces yog peb cov dib yom, cov tsaum thaij tsis tshua laib zoo. Peb cov Hmoob Vaj Vias sab pem no ces ua dib no na. Cov qhov dej cov kwj dib ces los kiag no yom. Sau dej ntws si rau cov kwj dib khiav rau cov kab dib no. Ces sau dej raws kab dib ces nqa dej ywg ib nqaij no yom. Cov no zaub qhwv. Puas tas kuv ywg ces kuv ywg li cas, ces yeej muaj dej, dej tsis txheem qhov zaub qhwv, dej tsis nqis kuv me. Nkawd twb ces ces yom. Tsob no ces tsis nqis dej yom. Cov no ces dej nqis tag. Kuv me nkawd tias kuv ywg li cas dej ho txheem tau cov qhov zaub qhwv na. Kuv me niaj hmo ywg twb tsis txheem na. Cov no cov zaub qhwv na. Ces cov tso dej tawm los yeej cov qhov tso dej tawm no. Ces toov kom dej raws cov kab dib no. Peb cov dib zoo li no xwb twb yuav qhau hmab lawm. Muab laij tag ces hu ua pav no tag ces mam khawb qhov mas cog dib na yom. Cog dib cog taub ua ke no, qhov no los yeej tau, cog cas yeej tau yom. Tab sis mas peb ces peb ho nyiam cog dib cog taub no yom. Cov dib no tag nrho puag tom no na. Twb yuav qhau hmab os, zoo li no xwb os. Cog taum thiab. Tag lawm, ua cas nco qab lawm. Ntxim ntxim hlub, cog taum. Ib leeg ib zej ib leeg zej no, cov no hluas nkauj na. Cov no cog zaub. Qhov no rau pob tom pas tas kuv twb thaij tom los na yom. Tag nrho zem no rau pob tom los tom no ces peb li. Tag nrho hauv no ces yog ib tug hluas nkauj Hmoob Muas. Tus hluas nkauj yog tus tom no na, tseem tab tom ywg nws cov yom, nws thiab nws niam nkawd ywg os. Lawv cov dib los kuj zoo kawg na. Lawv cov dib, peb cov dib ces peb cog ke tib hnub kiag los yog na yom, ces yeej zoo ib yam na. Cov no los cov maj maus ces lawv cog lig zog ces nyuam qhuav zoo no xwb yom, cov maj maus na. Hluas nkauj Hmoob Muas ywg dib na. Sab pem no mas cov hluas nkauj Hmoob pem no mas nquag heev. Niaj xyoo niaj xyoo ua liaj, hlais nplej liaj tag nrho xwb ces ua dib no yom. Cov hluas nkauj ces ib leeg zeg leeg zeg leeg zeg lawv ua dib ces lawv ua muag thiab cov laus los yeej, lawv niam lawv txiv lawv ua ib leeg zeg ho lawv yeej ua ib leeg zeg. Tsuas yog tias peb ces tsis ua xwb yom, ua ces peb ua me ntsis me ntsis kom txaus noj xwb ho lawv lwm lwm leej lwm tus ces lawv yeej ua zaub ua dib, ces cov laus ua ib zeg cov me nyuam yeej ua ib leeg zeg yom. Tsuas peb ces peb tsis ua. Cov ntawm no yog peb cov dib maj maus, nyuam qhuav luaj no xwb, peb cov loj dua lawv cov, lawv cov lawv qhuav cog xwb. Dib maj maus ces peb ho tsis laij ua pas na, khawb qhov ces cog tsob ub tsob no yom. Qhov no peb cov dib maj maus no peb tsob no xwb os. Khawb qhov cog ib tsob ib tsob no na. Peb ho tsis laij ua pas na yom, peb khawb qhov cog no peb mam li nqa dej ywg xwb os. Cov ua li cas los yeej muaj tag yom. Ces muab lub qhov dib nthua tag ces muab cov quav nyab coj los tso npog no kom thiaj tsis fab fab na yom. Sab pem no ces lawv yeej ua dib ua zaub li no na. Cov pem no yog lawv cov pas zaub, tab sis mas lawv tsis tau tseb rau hauv los yog tseb tag na. Lawv kuj tseb me rau, lawv kuj cog taub thiab, taub nyuam qhuav loj no. Cov pas zaub qhuav qhuav, lawv tsis tuaj ywg qhuav qhuav ces twb tsis tshua tuaj, tuaj me ntsis me ntsis no yom. Ua pas zaub ces tseb zaub lawv ua muag ces lawv khawb, lawv rho tsheb laij ces tsoo cov av ua pas no tag ces tseb zaub. Ho cov no ces kuj yog lawv cov dib thiab. Neeg ua dib ntau ntau, lawv cov saum no ces yeej zoo zoo na yom. Tsuas tias peb cov tsis tau zoo. Lawv cov pem no lawv xub xub cog. Cov ntawm no yog dib pag na. No cov dib pag lawv cog ob peb tsob no zoo kawg. Lawv cov dib no twb qhau hmab kiag los yog lawv xub xub cog ces twb loj loj no. Hmoob li Hmoob no yom. Tsaus ntuj ces cov neeg ces tuaj ywg dib thiab sib nthe ntsuag qees nram hav dej, nram hav liaj no xwb os, me nyuam yaus coob coob thiab. Ces me nyuam yaus tuaj li dej ces lawv yeej sib nthe ntsuag qees li qhov nej pom no. Sawv ntxov los lawv kuj tuaj, tsaus ntuj lawv kuj tuaj na yom. Tej txhia tsaus ntuj tsis tham nruab ywg ces sawv ntxov mas tuaj ywg, ho tej txhia tsaus ntuj lawv tham ces lawv tuaj ywg. Peb cov ces peb yeej tuaj ywg txhua txhua hmo li os. Tsw dej khiav rau yam kab dib no yom, tab sis mas peb ywg tag ces peb muab dej cais. Cov av no lawv tsis tau tsoo yom, laij tag ces lawv cia khawb qhov cog sab tid ces sab tid no lawv tsis cog ces lawv tsis tsoo av yom. Ces cov lawv cog lawv thiaj tsoo av na. Ces cov ntawm no yog cog zaub qhwv os. Xij, Xij, Xij kom kov av. Xij lawm dwb luaj li. Cov zaub no zoo tiag tiag, mos tiag tiag cov zaub no. Ab Xij, nyiam kov dej tiag tiag. Nej ua dab tsi? Xij, koj ua dab tsi? Nyiam kov dej ua si rau lawv tsev tiag. Lawv ces yeej pw kov dej ua si no me nyuam yaus na. Cov coj me nyuam yaus tuaj liaj ces yeej no na. Saib seb lawv. Au yog, koj keej luaj li. Cov ua zaub ua dib, teb chaws no ces lawv ua zaub ua dib lawv ua no xwb yom, cov ua li cas yeej muaj tag na. Lawv cov dib, peb cov dib ces cog kiag tib hnub kiag xwb ces twb luaj ib yam nkaus na yom.